شريتها البارح محلية باش نهزها في فرنسا دونك شريتها لهنا خاطر في فرنسا ما نلبسوش هكاكا وحبيت شوية اوريجيناليتي خاطر ما نلقاوش حاجات هكاكا في فرنسا دونك جو سوي تري كونتونت نحب نقعد انا بيدي دونك سي تو افي مون ستيل ونحب نهزو في فرنسا ستيلي متاعي الكسكسي والمرقة لوبيا والملوخية من الجهة الأخرى سي بلوتو رافيولي لازاني باغ اكزومبل نهز معايا مقروض بون هو ما يعرف شنو المقروض اليويو ما يعرفهمش الكروكون سيتروناد كيما لهنا دونك نهز شويه يذوق ومن بعد اكزاكتومون معناها الجو نتاعنا ما يعرفهمش دونك نهز تونس معايا انا كي نسافر في فرنسا rien que pour ça il y a encore de la beauté en Tunisie faut pas croire نحبوا تونس حتى بالزبل حتى كيما هي. Je suis française tunisienne d'origine italienne. اوكي مرحبا. انت لابسه حاجه تراديسيونيل تونسيه شريتها البارح محليها مزيانه عايشك محلية باش نهزها في فرنسا دونك شريتها لهنا خاطر في فرنسا ما نلبسوش هكاكا وحبيت شويه اوريجيناليتي خاطر ما نلقاوش حاجات هكاكا في فرنسا دونك جو سوي تري كونتونت. تو رابيل معناها هذا شريته لهنا خاطر في فرنسا ما فماش سي تري جولي سا فا تري بيان. تو رابيل بالترافاي تراديسيونيل هكا نتاعنا نتاع تونس غادي باش توريها. Exactement. Bon, moi je suis influenceuse réseau donc sur Instagram et ça c'est des choses qu'on trouve pas en France ما نلقاهم جملة donc j'aime bien me démarquer donc حتى لهنا tout ce qui est original c'est ce qui fait mon authenticité ونحب نقعد انا بيدي donc c'est tout à fait mon style ونحب نهزو في فرنسا ستيلي متاعي. Qu'est-ce que tu préfères la vie en France ou la Tunisie? Bon, هما c'est deux styles de vie différents. أنا مولودة لهنا في تونس في قصية ونعيش لبرا في فرنسا خاطر نكمل ميز études de droit غادي bon. ايش عندك غادي في فرنسا؟ أنا عندي 3 سنين توا le style de vie n'est pas le même. القراية au niveau de القراية au niveau de tout ce qui est basique معناها le quotidien لهنا femme a des inconvénients, femme a des avantages. Le pays, bon, n'est pas le même. C'est un pays qui est plus pauvre que la France. Tout dépend. Si c'est pour des vacances, نرجع لهنا سالش. أما niveau قراية غادي. On reste في les avantages de Tunisie. C'est différent. Mais ici c'est quand même attractif. Bon, femme a des touristes encore qui continuent à venir. Donc, et là je viens encore, c'est mon pays où je ne vais pas l'abandonner. Tu encourages les touristes de venir ici? Alors oui, parce que c'est un très beau pays, malgré tout ce qui se passe, malgré la révolution qu'il y a eu avant, ça reste quand même, il y a quand même des choses qu'on ne trouve pas à l'étranger, donc ne serait-ce que ça, ma famille je suis française, ou hatta ay blassa, donc rien que pour ça, il y a encore de la beauté en Tunisie, faut pas croire. نحبوا تونس حتى بالزبل حتى كيما هي. Tu achètes ces vêtements exprès de voir en France معناها les Français يشوفوك هكا باللبسة هذه هكا. Exactement. Bon, c'est quelque chose qu'on ne trouve pas ici qui m'a قلت مسايكا où j'aime bien me démarquer des gens, j'aime bien c'est mon style en fait, c'est ce qui fait ma personnalité وحاجات اللي ما نلقاهمش لبرا نهزهم من لهنا ونلبس بها لبرا. C'est comme si que نجيب حاجة من فرنسا لهنا ما فماش. Voilà, c'est ça que j'aime. Les gens français حسب ما personnalité, je fais découvrir mes origines, mon pays. حتى مقروض نهزهم في فرنسا خاطر مقروض وما فماش. Les gens français حسب ما عشت معاهم والكل تراهم يحبوا les touches traditionnelles, les touches d'autres pays, les traditions. Exactement. Bon, même si c'est pas leur style, c'est quand même des choses qui attirent l'attention. يعني واحد تحكي معه les origines وتوريه حاجة يفهمك ويقعد يحكي معك و peu importe معناها كان ما شوفهمش. C'est quelque chose qui attire l'attention. Donc نهز معايا مقروض. بون هو ما يعرف شنو المقروض اليويو ما يعرفهمش الكروكون سيتروناد كيما لهنا دونك نهز شويه يذوق ومن بعد اكزاكتومون معناها الجو نتاعنا ما يعرفهمش دونك نهز تونس معايا انا كي نسافر في فرنسا. انت ترى روحك اليوم محرومه هكا من ريحه تونس من بلادك من لبستها من ماكلتها؟
تونس تونس يعني مولودة لهنا ونجي لهنا ميم سي ما عادش نسكن لهنا ميم سي ما نقراش لهنا تونس هي تقعد تونس. Il y a trop de difficultés في فرنسا كل حاجة لازم تمشي l'administration وتجري alors que لهنا الناس معناها on est tous solidaires c'est ça qui est bien ونقولها زادة في فرنسا أي غادي c'est pas facile. Mais malheureusement, il y a quelques contraintes ici. Bon, le pays politiquement, c'est pas trop ça. C'est pas grave. C'est ce qui fait le charme de la Tunisie. Si ça continue d'accueillir les touristes, pourquoi pas? Moi, j'encourage et j'espère que la Tunisie s'améliorera dans des années. Ça va pas être facile. C'est مش سهل. أما la Tunisie هي تقعد تونس. تونس اليوم تستقبل في برشا سياح بارابور لي زاني اللي تعداو. Je ne pense pas. Je ne pense pas que c'est autant qu'avant. Il y a toujours du mouvement, heureusement. Surtout بعد الكورونا والأزمة اللي صارت internationale. Le Covid, ça a pas amélioré les choses, الحقيقة. أما ça c'est pas que à la Tunisie, hein, c'est pas propre à la Tunisie في أي بلاد معناها حتى في فرنسا فما برشا حاجات سكرت فما برشا حاجات ما كانتش كيما كانت قبل الكوفيد مي مش كان في تونس mais c'est sûr que les pays كيما تونس qui sont moins élevés que la France c'est beaucoup plus dur de se relever après le Covid mais pourquoi pas معناها je vois pas معناها de grandes différences c'est vrai que برشا حاجات غلات c'est vrai mais ça reste un beau pays quand même. Les relations entre les gens en France, تراها كيف غازي هوني؟ Ah non. Alors, Enna, je suis la première à le dire. Les relations qu'il y a à Tunis, c'est وحدهم. في فرنسا, il n'y a pas de solidarité. ونعيش important في فرنسا وأنا فرنساوية mais il n'y a pas de solidarité qui m'a l'hné, il n'y a pas d'entraide qui m'a l'hné, l'hné l'abed, ils vous aident, l'haqiqa معناها حتى أي difficulté tu trouves un arrangement l'hné كيما معناها أخوات alors que là-bas كل شيء في كل واحد في جيرة c'est pas non. C'est pas facile là-bas. الحقيقة كان لهنا j'aurais trouvé ma voie pour mes études. Vraiment, je serais restée ici. C'est pas facile. C'est le problème des parents, de la famille, de la société. Razi Fifran. En France, c'est pas les parents. Bon, les parents, هما سجعوني نمشي. تربية حسب تربية الصغير غازي. احنا هوني في مثلا في تونس ملي صغير نشوفوا صغارنا نربيوهم انه لازم يكون سوسيابل يكون مع لي فامي مع لي طونت لي زونكل تلقاهم معناها هكا معاهم معناها تربينا نتعاونوا نضيفوا بعضنا نودوا بعضنا. C'est sûr que c'est pas la même chose hein. في فرنسا معناها si tu connais pas des gens tu es foutu معناها غادي لازمك عندك les contacts. وحتى l'éducation غادي n'est pas la même hein. Je préfère la famille d'ici mais j'ai la chance معناها أنا مولودة لهنا أما dans une famille française معناها من جيرة بابا فرنساويين ومن جيرة ماما صفاقسيين donc j'ai la chance d'avoir les deux origines les deux cultures on va dire. On peut faire une comparaison entre les deux familles. Bon. La famille tunisienne et la famille française, en fin de compte, comment... Exactement ça. Bon, on va dire que du côté de ma mère, qui sont tunisiens, on mange le couscous. Hein? Le koski, ou le marqot loubia, ou le mlokhia. Mais je dirais l'okhra, c'est plutôt ravioli, lasagne, par exemple. Après, au niveau éducation, comme on a grandi tous ensemble, en fin de compte, toutes les familles... C'est-à-dire qu'il n'y a pas de différence entre nous, hein. C'est ça qu'il faut se mettre en tête. Peu importe les différences de culture, de religion, d'opinion publique, ce qui fait la famille, c'est qu'on arrive à tous s'entendre et qu'on ne crée pas une différence. C'est ça le plus important. Si on sent une différence, il y a une gêne, une limite, tu n'es pas à l'aise. On ne doit pas instaurer des différences entre nous. أنت توا في تونس قداش عندك؟
بون انا مولوده لهنا اللي رجعت من فرنسا قداش عندك؟ لا انا جيت جوست فاكونس كوم دابيتود نجي في ديسمبر وفي افريل نكمل لي زيكزامان نتاعي ونرجع لهنا خاطر تونس وحده معناها الفاكونس تخليك تاكل ماكل كل شهواتك. ديما نجي جين هكا معناها توا مكبوس خاطر معناها ناكل فريكاسي وملاوي كل شيء. بلا هكا تراديسيونيل كليت ساي غادي سي tout est blanc, tout est crème, tout est champignons, tout est il y a pas de c'est que du visuel en fin de compte. Ils sont très forts pour les décorations des assiettes. Ici, c'est peut-être ce qui manque. En tout cas, en centre-ville, خاطر فما des endroits qui m'a gamart المرسى تلقى des restaurants تحط السوم ما فما. Mais ici, franchement, peu importe البلاصة حتى في الريستوران سفاكسيان غادي تاكل معناها مش حاجة لوكس أما تعد فريمون تخرج هكا معناها كوربي فريمون. كليت الكسكسي الملوخية سلطة المشوية السبارس. Sortir du restaurant j'ai tout mangé. شرمولة مسفيق شرمولة من عنا احنا عاد. كسكسي بالقرنيط. J'ai tout mangé. Et puis la différence de prix, Ena, c'est quelque chose que je ne comprends pas. في فرنسا bon ça c'est pas. تبقى كليتها؟ كليت كل شيء فريكاسي كل شيء. شنو مازال توا قاعدة هكا في بالك تحب تاكلها؟ بون انا راجعه لاندي دونك ما نعرفش ابار لو ديريكت غادي مسمين لو كافي كريم ما نسيت شيء كليت كل شيء مشوي نو فريمون غادي لو كوسكوس سي 18 اورو وما يعرفوش يطيبوه دونك نو غادي يعملوا لي بوبليسيتي يجيبوا المنيو ويقولوا لي تحب كوسكوس نو ما نحبوش خاطر من عند بلادي معناها ما تعرفوش يقعد ابيض ما يعرفوش يطيب. تعرف الاصل كيفاش جين سوا ديزون 25 اورو مي 25 اورو تمشي تحطهم في الزبله سامحني في الكلمه معناها c'est de rien معناها. C'est ici qu'il faut manger le couscous et le tagine et pour se remplir le ventre. C'est ça en fait.